Soi sharma sing gap choli tong pura nang bayang hakisa hak choli tong pura ang no pogya bile ang no pogya ang nin bagay no joto jaga na angkol khabi kya nini jati gusti joto na anyog je namar ton mani nang apur ko khaisa reply riya no ang tabu kabangma news rogo akorogo sawi ang tabu social media nungjagi singa no bar nong ni jati gusti ro phone khayu tabu se phone khayu agi khe nang tangi khaya ang no na se koi tong pura nang tangi khaya nang tabu nungjagi laisna ni kirina ni nini je live no stona kirijagi sin nang tabu oba hakya no phone khayu tabu sujara nang final go siasak ang oma haken tongnai oma haken sai thangnai wana ma singcha mangplika sai phekya kini nuk lai hamjak lai mani ya gulo tabu hasala ni nangkha tani bagai hasala ni nangkha tabu wana ma singcha mangplika sai phekya o bhai kok tom bising ti saimaka taku prosanto te porma bai bukuk salma te porma kini nuk lai hamjak lai mani 6 year ka kha o bhai kino bisi krung tong lai mani cha lai mani o bhai kino hamjak lai mani kothoma rokno tabu o bhai kino kaglai mani bising tino social media ni bising tui taku prosanto te porma nukjagai sanani nangkha bukuk salma te porma no oba kino hamjagai ni tongko nei taku prosanto te porma sai khnarka bukuk salma te porma no nogo Kiphil phaidi oba kino bini khabai khukbai koimani kothuma rokno sai khnarka tangkok saka khnajai di report nokbar news imong salma ang baba hamjangman sara 6 bosor kakha bini para hingkai khwai to laisikor niat kucha paraga no soise parani mungke Robisharon Chaudhary para bongni para no tisa kethi hini siniwo ayang area ni borok elang elakar ni borok ani mungke Prasanto Deborma ani para hingkai Ranir Bazar Tilok Sadar para near Lolit Bazar bai sara 6 bosoni bisingo tabu kagi tonglaiman hingkai sing 6-7 mas hai ang bono apro jebin nok ni phaipun chimi bo ang bono call loga kro khaitongo one call receive se khailia ang haipan bono pogi meya bono ang agin kok reject tongo nang non maya hangke ang eba thine Kobor nai hangke ang agin saksang no ang agin suicide khaijang no ni wansuka ang laisi khangka ang tago ma hake kok saitonga la khomo ang kuthusin ka ba thuijak borong no nang wansuka amon bage ang tago ma hake kok saitongna nango nang je Kiphil phaisak ang thiasak saithangnai ang asika hamjangma jagao tabuk sablo tam case khainai bo police phairong phania no sara 6 bosor sing bo bai choli tongmani bisinga bo ani baro phaikya ang bin bara thangka ang bin nogo thangka borok ban nogo phaikya joto borok saimano bongyang ni borok rok bo joton saimana anjang ni borok bo joton saimano ka okni kasaro tangai 7 mas ni bisingo gebung tongleman bisingo ang bono je call khaikya asika call khaikya haipana taksu jora receive khaiko engke ang kabangma video rogo saka phunuka ke bana call khainai call khai bo sahara tabuk jora to bo phainani chayako oina chalaba mang kajana sasaharu nang je phaisa ang non naisingi tongnai ang salma bai 7 mas hai jeng gap choli tongkha o kisar khorsa chala phaikani khnawa o chala nang buji sidi ani kogno ani je hamjangmano nang buji di kisara nang phaino boin bukhauma haing thong nang phaya hangke bo ajaga haingla kum nang dom ki som ki jesban rohori tongni ana ang kirie thini ang agin thini bo hini sajak thup thiki ani ang suicide khaithang pai kha ani oje story nang samno sakamo ang mane kuno sab simaliya ani story nang samno sanai engka ang kabangma borno sai khinarka borga ano help khaikya abo bai to kuno sugya ko taksu jora ani buri Kiphil phayajak ang bono nasingi tongnai salmano je chala hamjagi tongnai nang bujidi nang saimandi nang je angkok sai tongmani no nang saimandi salma sabo abo nang kangwe sinidi salma ani buri bono angkari bo tongi mangaya ang bo kri tongmaya bo kinto o chala tongmo bagise bo tongi mano tabuk sigjara ana pogai gebengita engka asung sanai nang je o je chala salmana hamjak tongnai ba bo bai kaijana hnewan su tongnai nungno chal di bujiwi ani kok sing hamjak laimani kesaro kabangma kok rok laijak tongo nang bai nang ani saite kisa kahammani da haike nang ana pongnani sara 6 bosor 7 bosor hamjangman jagao klai tetek sakai nang 7 mas 6 mas bani ana pok thanani hnewan su abo haiwan su tong abo hainung wan sumane nene bukhani khibiri di ang nono kari tongmaya nang saimani tong ang phainai nang je se jaga phan tonge ang phainai nang saimani tong na saiman de sudu se oina chala bai choli u hungke nungno tabuk ani je nai nang ano bar call khai tong nung to ano sik kai ignore khaikya tai nini jati gusti borok khai ano tangai call khaiba nung se khaya nang borok tang call khai jala khaibara kainani bonana konani
boro to nin guardian hisabele nin guardian tabu kathang to bos kok thaise saya boro ano sahanai akonai boro sabo hno ani kok khasuk ti sara 6 বছর হামজামা জায়গাও নং 6 মাস 7 মাস বাই পগই থানান কলাই সাসাকাই আনি খরচা নং আনি রাংরি যত নাজাক নং আংবাই থুজাক চাজাক যত খাইজাক 7 মাস বাই নং আনা পগই থানানে আবা হাই ডিসিশন নাখা নি ফুংনি সিমা আং অনেক জ্বালা আংখা মিয়ানি সিমা আনি ব্रै ন রুতুগৈ আং বিনি বাগै কগ্রক সামানি বনো মানা মুসুমা বাই আং কিসে কক সামা বাই ন bo ano tabo kwbangma phone khaike ang video rok upload khaike hangke kwbangma ang channel logo sawe ani story dukhoni kongno saikhanar mani a kongno samani no bo tabo ano bar bar ano case test rnai hamjama ja tam case rnai bo rithung ang bono saka nang ano case yela nin yak ba si sogoi bethadi hini ang bono